Hala mukhang phunuk le kisa kirima singsa tokle. Thoksuka. Thoka. Muna tini ang mui. Dong, bosor, bosor, ayu vlog tongdi. Satbar. Duibar. Good morning everyone, norok jotono no lamsogo haino hai tei kaisa kwtal vlog o. Hinkhe o video rok wngkha puila Boisak ni video se do, Boisak 1 lakh ni tini. Hinkhe ang norokno to aphuru phunuk manliya, video to khlai narwkjak no. Hai phano jora manya ni bagwi phunuk manya da, hinkhe tini se norokno phunugwi tongo. Hinkhe guys, chwng puila Boisago tamo tamo mui rok songlaikha, hinkhe abo bebak norok jotono no phunukgano. Hinkhe hai phano ani Boisakni mane wish khaimani kisa khwnagradi. Hinkhe jotono no Boisuni kha kaham yapharo, belai belai khe kha kaham kha khaio norok o bisi kwtalo bo jotono kaham kwrwng tongano hinwi. Okay, phaidi hinkhe guys, tabuk norokno chini noganti rok phunukgano do. Obo hinkhe chini chikonsa noganti, chwng orono mamui rok songwi chalai jajao. Mane chini parani noganti ta hinkhe yango hinkhe do doglam. Pura satung tungjak adino mar khe. Mane ungkulukni doglam si do obo. Hinkhe chwng adino tam tam mui rok songkha, norok tai srapsa tongkhaino nuknai, hinkhe chini noganti rok nai paigradi. Guys, tabuk hinkhe mosla rok khugwi ready khai tongo. Risum, piyaj, haching khukha, pun bubuk, bokhorok no songnai ta. Ang khe mwnaiti wak bahan mosideng khaiya khubo. Tabuk sui tongo. Mwnaiti mo mosideng khaiya khubo. Wahan rawi tongo. Agartala wngna ta. Subaikha. Iko. Tabuk hwnkhe ruknai. Mwnaiti no khai phinai obo. Wahan mosideng rok machaya kho bini yakni. Tini sa nyayai. Tam tam rwkha hwnkhe oro. Som swtwi rwnai. Som swtwi. O hasing bo rwnai. Iko rwgwi tongo. Norok kebo wahan mosideng swtwi rok rwgwi chacha bai khe naidi. Tongo hasing tola naila. Ni phaisa ang thangphuru tongmano tukra kaisa. Mankha. Obo hwnkhe guys, pun bubuk songna bagwi grind khaimani mosla rok iko, iko moso kwthwi kisa rwjak. Obo hwnkhe mosodengni banta, moso yoknani phu. Obo khe pun bubukni banta, aluk bai piyaj khukjak. Tini buisuni chalaina bagwi kono hade asugwi kok sai tongnai tei iko. Naibai de. Iko hai khe. Tamni abo guru tisa to. Chalaina bagwi tini buisuni asuk tonglaio jotono. Thanda thanda khe nobar sip sip khe. Mangso to ayang songwi tongo chini mwnaiti. Gan off khaidi, copyright rok khaio na ano. Mangso guys. O satungo thapa o se ma sok siwo pun bokhorok. wngkha. Yang ama khai pun bokhorok juk khe sogwi tongo. Obo ikom swk size no pura. Yang hala mukhang phunuk lai kisa kirima singsang tongle. Kirima singsang tongo. Biyang thana nailai. Biyang thana baba. An banda kati kuri. Ning kaka ni yago rang sani. Ngai tam khai paina sina. Satung tu marung tukha. Kaisa test khaignai ko. Monai tini wahan mok sedeng. Naibe je guys. Ready pura munui si paikhai hina re. Chini nogo khai 12ta time yakho, tabuk 11ta siko, 11ta bono kumun wng paikha. Tabuk kaisa test khai naignai pho. Tabuk norok test khai phungnai. Thothok aboni tei sana ja. Iko guys, tabuk test khai naigna. Thokha. Sombo ekdom thik. Som nangya rok nyam twi pura ekdom som thik hi. Thokha. Muna tini ang mui. Thik wngkha ekdom somrok. Chawi aram nangkha se. Guys, obo hwnkhe pun bubuk. Pun bubuk songwi tongo tabuk khai. Bokhorok bai, bubuk bai, jantu bai dalukjak. Diponi bagwi. Wahan mosdeng hwnkhe chwng mun paikhai bo yango. Tabuk pun bubukni barita monani. Mai mui rok joto mun baikha hinkhe ba mwnai tikhe tukui mufui phai se pura chwngno khulumna bagwi ready wngwi tongphaikha. Hinkhe yang puila amano khulumgra kha, hinkhe ama bo tukui mufui paijak no. Aboni pore hinkhe chwngno bo khulumna hinwi tongo, hinkhe chwng khe le tus tukuya khuna naisik. Tukujak yano khulumjak tongkha do ang bo, hinkhe tai tamo khaina sa khulumwi se tongo, hinkhe ba ashirbad to ma rwnai no bwle. Hinkhe ano simi khulumliya, bini dara no bo khulumna po, hinkhe bini dara kusu tabo, hinkhe pura ekdom marung suka tukujak ya. Khulumdi. Khulumdi nana no baba bosu kutani sima. Kaham kwrwng khai tong bai di. Khulumdi. Lai baba ashirbad na. Hinkhe tabuk hinkhe guys chwng mai chai tonglaikha diporni ko naisikdi. Pura ekdom kothok kothok khe chai tonglaikha do papor rok selaijak khaiwi. Waisana pun bubuk bokhorok songjak no tei wahan mosdeng. Hinkhe phungni mui rok to tongo. Hinkhe guys, norok jotto kaham kheno nukha na chwng boisoni dino tamo tamo mui rok songwi chalaikha. Hinkhe norok jotto kaham khe nukha na. Hinkhe obo hinkhe chwng adino sariko thaisuk mwkhwi chalaimani do. Pura bini bukno aswk khe thoksuka, aswk khe thoksuka pura. Tas tas hasidi pura ekdom thoksuka hwnmani ha sakani paisugwi thoksuka na. Waitham swk chakhana ang thaisuk taklai bisini omo bai waitham no chakho, obono jotoni sai kothok ma chao do. He jigili chaphaigra de. Thaisuk mwkhwi chalaigra na. Chini twi tongo tabuk. Hagrani nwng taklai ni thaisuk chakha hamjak. Chakha. O chwrai rok masa basa khe kento sele gajak ma khe. Jigli, nina side. Taklani koibar thaisuk chakha saga de. Satbar. Wah, nwng joton sei mar khe chakhna. Hwnkhe? Pasbar chakhna. Hamjak le? Duibar. Mar khe saka. Rubui khe? Noi. Noi? Nwng khe bahai khe noi bar wng tongkha se. Ang le omo bai tin bar rok sikuna. Thoka. Mosukuri. Mosukuri. Mar khe chalaijak tabuk. Thaisuk. Tini bo thokala hai ko. Mosukuri to gas wngo. Chalaimang, chalaimang ko. Tak bwtwi nangani ang. Chomos kwrwi de.